Slack gan y golwr Conor Roberts, gyfla i Harry Owen. Owen mewn i'r cwrt Cosby ar draws ag at Lewis Rees a dylio fod i sgorio yn erbyn i gyn glwb. Slack o lawar gan y golwr Owen yn manteisio mewn a fo i'r cwrt Cosby. Dyna ni sgwar i Lewis Rees, yr blaenwr yn methu cyfleuraidd i roi Met Caerdydd ar y blaen. Mewn o hyd ag at ymyl y cwrt 6. Eithon allan gan Emily Lewis. Williams chodi fyny braidd yn rhy hir falle. Lang yn ei dyrnu hi. Hudson arbeniad ar draws yn taro traws. Nid unwaith ond ddwywaith. Ac Daniels ben i mewn yn isel. Yn cael ei chlirio wedyn i hangfa i'r tîm cartra. Nid unwaith ond ddwywaith. Mae'r traws yn dod i'w hachub yn y fan yno. Daniels. Jordan Williams yn troi ddar ymyl o cwrt Cosby ac yn plannu'r bêl na i gefn y rhwyd. Williams yn troi'n gelfyd a dim ond un peth yn ei feddwl. Mae'r gydio o 20 llath. Lang yn deifio ond dim yn agos. Met Caerdydd dim y Seintiau Newydd 1. Daniels chodi uwch ben. Cathy, Jordan Williams dyn ni'n ôl i Brad Young. O, taro no, ergyd i gol gyntaf yn uwch gyngor Cymru. Ydy'n dechrau'r gêm yna, a mae deheiddi y gol na. Williams sgorio'r gyntaf, creu'r ail, unwaith eto, dim gobaith i Alex Lang. Young o mae heibau i Lewis, bron yn cael ei dyn yn ôl, cyflym i ail. A mae wedi rhwydo i ail gol, camgymeriad gan Emlyn Lewis. A 2 gol o fewn munud i'r ymosodwr. A munud o Aston Villa y mis Awst. A mae'r gêm ar ben rwan, sy'ch chi'n meddwl. 5:20 ar y cloc. Rees ar gig gornel. Teg at y postyn pella. Mae'r gol yn dod bron yn o gollwng i mewn i rwyd i hun. Yn gofyn am gig rhydd chaf, oedd o ddim. Dan bwysa Conor Roberts. Yn ffodus fod y fel. Ddisgu ffyrall a bel yn gwirodd i ar. Yr amddiffydd Roberts yn cael ei law iddi. A mae Met Caerdydd wedi dod yn ôl i mewn i'r gêm. A mae match-up drwy'r y gol gyntaf o'r tymor. A mae Geiriau gedyn obaith i'r myfyrwyr Met Caerdydd 1 y Seintiau Newydd 2. Da gan Emily Lewis. Gryfach yn y dacl na Redmond. Allan wedyn i Chubb. Groesiad. Mae'n un at ag at Vincent. Dylio fod i taro'r targed. Chwip o groesiad gan Chubb o'r asgell dde. A dylia Vincent i rwyd o ail gol Met Caerdydd o'r gêm. Fydd yr ansawdd gan Brobl teg at Hudson. Hudson yn ei methu hi, ond y golwr Alex Lang yn effro. Nid hwnna ar ei ffordd. Tu mewn i'r postyn pella i gefn yr hwyd. Clark camu gyfango. Brobl ar ei droed de. Dyna ni sgwar. Wedyn i Jordan Williams. Mae heibio un ar ergyd. Mae'n disgyn i Ben Clark. Yr eilydd. Mae'n rwyd o'r ail gol o'r tymor. Waith gwych gan Jordan Williams. Heibio'r amddiffynwr. Arbediad y dda gan Lang. Mae'n disgyn yn garedig i Ben Clark. Mae fo'n gwneud y gweddill. Craven. Daniels. O cawn gyfri gan Daniel Samson. Yr ergyd i mewn. Elliot Evans arbediad dda gan Conor Roberts. Bron i'r Met fanteisio ar gamgymeriad Josh Daniels. Marriott. Basi mewn i Brennan. Y tu cefn i Joe Evans. Cyfle am ei gol gyntaf yn uwch gyngor Cymru. Arbediad wych gan Alex Lang a Jordan Williams methu rhoi'r brision i gefn yr hwyd. Y bas tu mewn yn curo'r amddiffyn. Dylia Brennan. Dylia hwnna yng nghefn yr hwyd. Ond ein arbediad o didog i'w chwych gan Alex Lang. 5 munud. O'r 90 yn weddill. Marriott i Luke Brennan. Gisio'n dibeu match-up mae ar ei droed de. Dyna ni sgwar. Mae o Williams. Basi mewn i Dan Williams. Cyfuno dda gyda Ben Clark. Cael ei faclu mae'n gic o'r smotyn. Oedd y symudiad yn rhy slic o lawar i Met Caerdydd yn y cwrt Cosby. Ond mae'n gerdyn coch i Elliot Evans am faclu Dan Williams.
Oedd hi'n gicor smotyn, oedd hi'n Cerdyn Coch sy'n gwestiwn arall. Di sgorio brobl hat-trick wythnos yn ôl. Wedi cael un hyn yma, Alex Lang yn mynd y ffordd cywir. Ond oedd ei ergyd yn rhy bwerus o'r smotyn gan rai yn brobl.